көрөөччүлэрбит үтүө күнүнэн нэдиэлэ саҥатыгар үп-харчы, суут-сокуон туһунан кэпсиир эйгэ биэрии таһаарыытын көрө-истэ олороҕут. Студияҕа ыытааччы Ольга Пухова. Үтүө күнүнэн. Бүгүн биһиги дьэ туох туһунан кэпсэтиэхпитий? Бу кэнники кэмҥэ куйаар ситимигэр баар түөкүттэргэ Саха сирин олохтоохторо олус элбэхтик киирэн биэрэ тураллар. Үлүгэр улахан сууманы ыыта тураллар. Биһиги ол туһунан кэпсэтиэхпит. Ханнык ньымалар билигин ордук өссө сайдан туралларый, киһи хайдах гынан киирэн биэримиэн сөбүн. Уонна бу Саха сирин бастыҥ табаардара уонна өҥөлөрө диэн күрэх түмүктэннэ. Кыайыылаахтар бүгүн биһиэхэ студияҕа кэлиэхтэрэ. Уонна биэриибит түмүктүүр түһүмэҕэр биһиги кэпсэтиэхпит нолуок туһунан. Нолуок компанията билигин ото буола турар. Ким төлүөхтээҕий, хаһан хаһааҥҥа диэри төлүөхтээҕий, туох иһин төлүөхтээҕий, нолуок туһунан туох баарын барытын сиһилии кэпсэтиэхпит. Билэргит курдук ото биэриибит быһа эфиргэ тахсар. Ол аата биһиэхэ биэриигэ эһиги социальнай ситим нөҥүө ыйытыыларгытын ыытан санааҕытын суруйан кыттыһыаххытын сөп. Нүөмэрбит уларыйбат санатыам 8 914 279 22 62. Студиябыт бастакы ыалдьытын көрсүөхайын биһиэхэ кэлэн олорор Павел Владимирович Иванов, Саха Республикатын юстиция судаарыстыбаннай комитетин бэрэссэдээтэлэ. Павел Владимирович, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бириибит саҕаланыытыгар ити эппиппит бу кыһалҕа олус дьэ кырдьыктыы олох сытыырхайан туран, муҥутаан турар. Онтон дьэ сыыпаралар тугу кэпсииллэрий бу туһунан? Сыыпаралар хомойуох иһин үөрдүбэттэр биһигини. Холобур, бу быйылгы дьыл 10 ый түмүгүнэн уопсайа ити үрдүк технологиялар быраабы киһи өттүгэр 3 тыһыынча 700 киһи туох преступление буолбута. Былырыыҥҥыны кытта тэҥнээтэххинэ, былырыын 2 946 киһи буолбут. Баһаам өссө үрдээн биэрбит. Өссө үрдээн биэрбит бу күнтэн күн аайы элбии турар. Онтон буоллаҕына уопсайа төһө хоромньу үөскээбит тахсыбыт диэн этэр буоллахха, республика олохтоохторо 900 миллион курдук бу 10 ый устата ити түөкүттэргэ ыыппыттар. Былырыын буоллаҕына 602. Ол аата бу көрдөрүү балтараа төгүл улааппыт. Онтон уосанан ити түөкүттэр хииртибэлэрэ кими диир диэн этэр буоллахха, дьахтар өттүттэн ити 5,3%, эр дьон 46%. Онтон социальный статуһу ырытар көрөр буоллахха, по найму били үлэлиир үлэлиир дьон 42 тэрилтэ үлэһиттэрэ 42%, онтон пенсионердар 18%. Арый аҕыйах эбит. Арый аҕыйах эбит, аха. Это быдан да аҕыйах диэх. Быдан аҕыйах, онтон үлэтэ суохтар 12%, госслужащийдар 9%, онтон урбаанньыттар 8%. Уонна ити хаамай билиҥҥи технологиялары билэр оскуола үөрэнээччилэрэ студеннар 5 эрэ бырыһыан. Онтон сааһынан аларын көрдөххө, холобур, былырыын игин үксэ пенсионердар түбэһэлэр диэн этэр буоллахха, быйыл быйылгы хартыына уларыйбыт. Холобур, отуттарыттан 49 саастаахтарыгар диэри 37 сыла 8%. Ото бу биһиги саасталаахтарбыт киирэн биэрэллэрбит, онтон алтуоннарыттан үрдүк саастаахтар 24%, 14 саастарыттан 24 диэри 12%, бу биэһинтэн биэһиннэригэр саастаах дьон 9% киирэн биэрэллэр эбит. Онтон биэһин биэстэриттэн 59% 8 сыла 4 уонна бу 25 29 саастаах дьоннор аамай кыра бырыһыан 7%. Оччоҕуна бу хайдара орто саастаах үлэһит дьон ордук киирэн биэрэллэр эбит диэн балаһыанньада үөскүүр эбит дии. Ото дьэ бу маннык бу дьону албынныыр түөкүттэри утары биһиги бу Саха Республикатын бырабыыталыстыбата туох үлэни ыытарый? Иннэ толоруулаах органнартан үс сүрүн органа этиэм этэ. Ити үбүлээһин министерствота, Министерство финансов, Министерство инноваций уонна биһи комитеппит. Бу былырыыҥҥаттан Министерство финансов Ил Дархан сорудаҕынан ити инник олохтоох нэһилиэнньэ инник ситуацияҕа киирбэтиттэн күүскэ үлэни ыытын диэн сорудахтаан былырыыҥҥаттан Министерство финансов үлэлиир бөлөх тэрийэн ити ис дьыала министерствотын кытта уонна национальнай бааны кытта биир үлэлиир бөлөҕү тэрийэн үлэлии сылдьаллар. Онно буоллаҕына хас да хайысхалаахтар үлэлэрин хайысхалара. Басыкытынан буоллаҕына ити бары истибикки курдук дьон мустар сиригэр информацияны тириэрдээһин уонна социальнай ситиминэн холобур эһи коллега Эдуард Рудых аудиоролик запистаан ити аэропорттарга, пааркаларга, туохтарга тыһаталлар ити сэрэтэр турар дии. Сэрэтэр. Уонна финансовай билиини үрдэтээһин, иннэ лекциялар, оскуолаларга ити үөрэх. үөрэх тэрилтэлэригэр. Онно ити информационный материаллар, агитационный плакаттар, билбордтар уонна именно бу били туһаайан туран целевой пенсионердарга бу нэһилиэнньэлэри группана группаларынан арааран олору кытта үлэлээһин онно туох улуустарга кэлии бары. Сөп. Ити Министерство финансов. Онтон ити Министерство инноваций диэн билигин высокой үрдүк технологияларынан дьарыктанар министерство кини роликтары таһаарар, конференциялары ыытар, осана бу манна утары били техническэй өттүнэн хайдах хайыхха утары киирсиэххэ диэн. Онно ити Центр противодействия киберпреступлениям диэн былырыын арыйбыттара. Ол тэрилтэ күүскэ үлэлии сылдьар. Эһиги көрөөт холобур сорох государственный органнар сайтара охтор, били кибератакаттан ону утары үлэлээһин диэн. Уну биһиги комитеппит. Биһиги комитеппит профилактика үлэтин күүскэ ыытар. Биһиги государственный программалаахпыт буруйу оҥоруу утары үлэ диэн, ол онно агитационный материаллары, роликтары таһаарабыт. Ото бу билигин дьэ ордук ханнык угаайыга дьон киирэн биэрэри? Ордук элбэх хаччытын ыытарый? Иннэ хас да элбэх баанньыма баар. Онно буоллаҕына бастакытынан ити билиҥҥи билигин особенно популярно буолла диэн эн тойонуҥ эниэхэ уһуруйар. Эйиэхэ уһуруйар. Социальный ситимҥэ дьэ холобура. Социальный ситимҥэ ити биһиэхэ тарҕаммыт ватсабынан, телеграмынан холуур ити үрдүк салайааччы портретын онно таһаараллар уонна дьэ онон бу билигин суһал быһыы-майгы буолла айыаха билигин ФСБ сотруднига эбэтэр МВД сотруднига эрийэ диэн. Ол оннук хайыылар уонна дьэ ол киһи оннук контакка киирдэххинэ дьоннору куттатаннар бу билигин туох безопасность счёка хачыгын көһөрүөххэ наада диэн ити күүс дьону ыксаталлар кыйыллар ону били киһи токуйдуур туга арасан хаалан бу тойоҥҥун тойонугар эрэнэр киһи буолан онно ФСБ МВД эппиэттээх үлэһитэ хайата диэн онно ылыналлар. Иккис ньыма ити эмиэ ити ньыма бастакы ньыма курдук онно буоллаҕына туохтан баан сотруднига диэр. Ол эн расчетный счеттаах бааҥҥар эбэтэр счетуҥ накоплениелаах туоххуттан эрэллэр. Онно бу билигин эн ааккыттан кредит оҥорон эрэллэр. Бу кредитная заявка киирдэ. Ол ону эһиги сымыйа заявканы утары охсуһар гына бэйэҕит эмиэ заявката биэрин. Уонна хачыгытын түргэнник кодтарын безопасный счетка көһөрүн дииллэр. Эбэтэр наличканан устан бараҥҥын бу маннык нүөмэргэ ыытыҥ диэн. Ол баар. Уонна кэнники тарҕанан эрэр ити госуслуга бары туохтаахпыт аккауннаахпыт. Ол ону алдьаталлар. Тус кабинеты Тус кабинеты алдьаталлар. Онно төһө даҕаны СМС туох кэлэрин хайааннар эҥин араас сымыйа ньыманы туттаннар ити коду билэ сатааннар, онон туһананнар ити эһи кабинекытыгар хайаат киирдэхтэринэ уже парольгутун бартан арааран кэбиһэллэр уонна түргэн үлүгэрдик аҕыйах чаас мүнүүтэ иһигэр элбэх бай кредит ылаллар. Ити үс сүрүн ньыма. Уонна онтон атын ньымалар туохтар билигин холобур урукку схемалар үлэлээп улаан хаҥаттан саҥаны айа тураллар. Оннук эди. Хөп. Ото дьэ манныкка түбэспэт туһугар туох сүбэлэр баалларый? Иннэ түбэспэт туһугар уосанан ити цифровой гигиена диэн бар. Ити биһиги арсырдая тииспитин суунабыт, киэһэ тииспитин суунабыт. Онно курдук эмиэ ньымалар бааллар, холобур билбэт нүөмэргитигэр эпиттээмен диэн. Түөкүттэр билбэт нүөмэргиттэн эрийэн бараннар эһиги эһиэхэ доверие киирэллэригэр аны өлбөх ньымалаахтар. Онон буллаҕына кэпсэппэтэх курдук. Тоҕо диэтэххэ тылга барахсан кэпсэтиигэ киллэрэн киһини уопсана ити билиҥҥи тугунан психология технологияларынан туһананнар киһи өйүн баайан кэбиһэр. Оннук. Онтон уонна ити аһаҕас Wi-Fi туохтарга били кинотеатрдарга, туохтардарга сылдьаҥҥыт эһиги Wi-Fi-га холбонумаҥ. Холбонор буоллаххытына онно банковскай приложение атын госуслуганы туһанымаҥ. Онно эһиги туттар буоллаххытына ити ымыйа тугу оҥороннор парольгутун уоруохтарын сөп. Онно онтон онно ити уже личный кабинеккытыгар доступ ыланнар уже хайыктарын туоххутун учетный данныйгытын хайаан хаччыгытын кредит ыланнар ылыахтарын сөп. Онно киһи дьиктиргиирэ диэн холобур биһи тус бэйэбит кредит ылаар гыннахпына элбэх временно хайыылар онтон тоҕо ити түөкүттэр кредит ылалларыгар олох аҕыйах мүөтэ барар. Оннук ээ. Оннук. Оннук инниктен эмиэ элбэхтик санаатын этэр. Оннук. Ону холобур пример кэпсиир буоллахха мин бэйэм дьэ үлэһитим бу сайын телефонун нүөмэрин уларыттарбыт этэ. Онно буоллаҕына ити госуслугаттан урукку нүөмэрин арааран умнан кэспит этэ. Арсыныгар саҥа нүөмэригэр көстө, оннонтон көрөн турдаҕына ысымыс бата кэлэр. Вам оформлен кредит олох кэлэ турар. Ону хаатар ити госуслугатын арааттарын уже анарааҥы дьоннор паролун уларытан кэбиспиттэр. Ону госуслугаларга обращайсыҥмытын биир суукканнан эрэ араарар кыахтаахпыт диэбит. Баҕар эһиги эмиэ бэйэҕит мошенника буолуо диэн. Онну гынан бу кыыс көрөн турдаҕына ону кредит бөҕөтө кэлбит. Ону үчүгэй диэн МВДларга суһаллык эрийэн ити операцияны тохтоппут этилэр. Суукка иһигэр ото тугу баҕарар оҥоруохтарын сөп буоллаҕа дии. Суукка иһигэр тугу баҕарар оҥоруохтарын сөп. Госуслугаҕа баар өҥөтүнэн туһананнар барытынан дии. Оннук дьиэҕэ тиийэ атылыахтарын сөп. Сөп. Ото ти уонна билигин өтө элбэх дьону били ссылканы ыыталлар дии. Бу ссылканан киирэҥҥин холобура дьэ куоластаа эбэтэр бу ссылканан киирэҥҥин тугу эрэ оҥор диэн ити эмиэ кутталлаах буолуо дии. Ити кутталлаах бу эһиги бэйэҕит даҕаны WhatsApp ситимигэр олороҥҥут холуур аймахтар группаларыгар ким эрэ суруйар дии. Миигин поддержкалаан эбэтэр бу киһини поддержкалыахха наада диэн уонна бу маны ссылканы баттаа диэн. Оннук түгэннэр эмиэ бааллар. Холобур, бу соторутааҕыта биир киһиэхэ телеграмынан туох кэлбит. Бу карточканы көрөр арааһа этэн олороон быһалаах. Ону баттаабытыгар, баттаабыт же мүнүүтэтигэр онно кредит ылбыттар. Онно туох да смс уведомление туох да кэлбэтэх. Онон интэн олох сэрэхтээх буолун билбэт дьонноргутуттан инник ссылкалары тугу олох арыйбап. Оннук аха. Отон жаны бу күннэргэ бу холор информацияны тарҕатар ситимнэргэ дьэ биир сонун олох тилийэ көттө. Бу Дьокуускай куоракка дьоннор олох уочараттаан тураллар үһү диэннэр. Бу хаччыларын бу ханнык эрэ саарбах компанияҕа биэрээрилэр диэн. Дьон эмиэ олус айманна дии. Инне Дьон олус айманна. Инне буллаҕына инник курдук тэрилтэлэр уосана финансовай пирамида курдук туохтаах признактаахтар. Ол аата били киирэргэ бастакы төлөбүрүн олох кыра буолар. Холобура 5000 диэбит курдук уонна ыйа инник кыра-кыралаан хаччыны угаҕын уонна чэпчэтиилээх табаары ылаҕын. Онтон онно ол кыттыбыт дьоннорго туох эрэ лотереяны ойнотоллор, квартираҕа тиийэ. Онон дьон өйүн баайын адьака күүскэ инникке оонньууллар, оонньотоллор. Ону биһи дьоммут били эмиэ да өйдүүллэр. Эмиэ да өйдүүллэр, ол гынан баран били төһөннөн түргэнник киирэн да, оччонон түргэнник тахсан уонна бу кини аймаҕа дуу, убайа дуу, быраата дуу түргэнник хаччытын эргиппит үһү диэни номох курдук сиэн киирэ тураллар. Ол гынан баран ону өйдүөхтэрин наада. Бу холобур эн киирэн бараҥҥын хаччыны ылар түгэҥҥэр ким эрэ хаччытын ол эн ылаҕын. Ол оннук баар, онон баһаас инник схемаларга олох киирэн биэримэ. Оччоҕуна бу киһини бастакыдан туох сэрэхэчитиэхтээҕий бу кинини бу дьакыдьык пирамида дуу ол дьону киллэрэҕин диэн Оттон өйдөбүлдэ. Оннук холобур туох бастакы признага диэн ити киирэргэр олох кыра хаччыны төлүүр. Онтон буоллаҕына ол хаччын түргэн маайтык эниэхэ эргийэн кэлэр, онтон өссө ким эрэ билэр дьоҥун аҕаллаххына бу хаччыгын өссө улаатыннаран улаатыннаран иһэҕин диэн. Били алларааттан үөһэ маннык тахсан иһэр буоллаҕа. Ол билин пирамида диэн ааттанар. Бастаан ити кыра хаччыны ылаллар уонна ол били мачыктааннар били ол кыратык улаатыннаран биэрэллэр диэн дии. Төттөрү аа дьэ кырдьык маннык ылыахпын сөп эбит диэн санааны үөскэтэр буоллахтара дии. Онтон дьэ киирэн халгы киирэн бараннар ол дьэ кимҥин араҕал, биэс киһитэ аҕал, эҥин диэннэр инник салгыы киирэн бараллар эбит. Оттон дьэ бу маннык куйаар ситимигэр бу хорҕоһон олор түөкүттэри тугулдьуганныырга эһиги үлэҕит ато ананар буоллаҕа дии. Ону дьэ хайдах үлэни ыытарга санаалааххытый? Бу ааспыт нэдиэлэҕэ нэдиэлэҕэ биһиги ити направлениенан форум ыыппыт. Онно буллаҕына Центральный баан бэрэсэбиитэллэрэ, үп-харчы министиэрсибэтэ, прокуратура, МВД кытыылаах форум ыыппыппыт. Онно дьэ бу хайдах буолуохтаахпыт диэн ырыппыппыт. Профилактика хайдах барыахтаай диэн онно ити иһитиннэрбит сыыппараларбын прокуратура бэрэсэбиитэлэ кэпсээбит. МВДлар онтон араас ньымалар түөкүттэр хайдах албынныылларын эмиэ кэпсээбиттэрэ. Ити форум материалларын биһи хомуйаммыт бэйэбит саайпытыгар уонна бу НВК через тарҕатыахпыт холобур. Ол билэр киһи туох буолар булла, сэрэхтээх буолар. Оннук уонна кэлэр сылга биһиги эмиэ инник курдук форумнары ыытыахпыт, роликтары таһаарыахпыт. Онтон ити хомойуох иһин дьиҥэр МВД иһитиннэрэринэн ити түөкүттэр сиэртибэлэрэ Дьиҥэр ону бартын истибит дьоннор эбит. Бартын истибит дьоннор уонна мин эрэ хайдах мин албаҥҥа түбэһиэхпин диэбит курдук оннук санаалаахтар. Онон буоллаҕына биһиги сүрүн сыалбыт сорукпут диэн ити информацияны элбэхтик этиэхтээхпит. Ону элбэхтик истибит киһи өйгөр хатанан хаалар. Оннооҕор мин бэйэм холобур бу аҕыйах күннээҕитэ албынната сыспытым. Счетчиккын уларыт диэн эриэ сылдьыбыттара. Ону мин Хаддар Уот счетчигин уу киэнин. Уот счетчига уларыйыахтаах эниэнэ эргэрбит эбит. Наһаа туох саастаах киһи убедительнай баай куолаһынан миэхэ кэпсээбит. Ону мин үлэлии сылдьар ыксыы сылдьар буолам. Аа сеп сеп ону сеп диэн киһим үөрбүтэ. Дьэ блин эниэхэ билигин эн үлэлии сылдьар киһим быһылаах ол иһин уочарка олорботуҥ туһугар эйиэхэ билигин бириэмэни аныахпыт. Ону билин код кэллэҕинэ эн миэхэ этээр ол коду диир. Били онлайн эйигин суруйуохпут запись диэбит курдук эбит. Онон ити инник кэпсэтиилэри код диэн тылы иһиттиит даҕаны сразу сэргэчиэ түһэр буол. Мен онно сразу өйдөнө түспүтүм, онно бу хайдах буоллуг диибит. Бу коду миигиттэн көрдүүбүт. Оччоҕо итэҕэйбэккэ миэхэ диэн. Ол итэҕэйбэппин, онтон харсын бэрэсибиити харсын оччо туохха хонтуораҕа тиийэ дьым, ону туох уларыйыахтаан, онно чопчу бэйэм быһаарсым диэн, атахпынан хааман тиийбин. Онно дьэ кини телефонун араарбыта. Уонна ити эмиэ элбэх дьоннор этэллэр бу Эн диспансеризация барыахтааххын диэн кэпсииллэр эбит. Уонна бу диспансеризация барыахтааххын, эн сылын сөп түбэһэр диэн эмиэ тон итинник итэҕэтэллэр эбит уонна эмиэ уочаракка хоруйуохпут. Билигин код кэллэҕинэ этээр дииллэр эбит. Дьэ кырдьык ити араастаан кырдьык киирэллэр ити уларыта сылдьаллара эмиэ кырдьык дии Араас ньымалары. Оннук. Онтон бу уонна ааспыт ыйга Бу биһи билиҥҥи оҕолорбут адьака сайдыылаахтар. Оскуолаҕа тиийэ Министерство финансов үбүлээһин министерствота оскуолаҕа били уроктары биэрэр, онно финансовая грамотность диэҥҥэ үөрэтэллэр эбит. Ону бу Мохсоҕолооххо ааспыт ыйга 11 саастаах оҕо төрөппүттэрин сэргэтийэн көрбүт. Арай тоҕо эрэ наһаа хомойбут туох анаалаахтар эбит, ийэлээх аҕата бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэ-кэпсэтэ харчы кредит туһунан кэпсэтэллэр. Ону бу оҕо өйдүү түспүт, төрөппүттэрим мошенниктар, түөкүттэр туохтар хиэтибилэрэ буолан эрэллэр быһалаах диэн кэпсэтэ сатаабыт дьоннор олоон сапсыйан кэспиттэр, онтон МВД-га эрийбит. Участковойга эрийбит, участковый тигинээн кэлбит, ону тохтоппут олору. Онон ол туох хиэтибилэр буоласпыттар. Кредит ылан биэрэ сыспыттар эбит дии. Итинник ити чугас дьоннор эмиэ болҕомтолоох буолаллара эмиэ абыраллаах сол буоллаҕа дии. Павел Владимирович биһиэхэ бу көрөөччүлэрбит суруйаллар сөп. Дорооболоруҥ бааҥҥа наадаҕа кредит биэрбэттэр, Мошенниктарга хайдах биэрэллэрий? Өссө түлүпүөнүнэн на одну руку работают дуу диэн утаһан аатын ити хуруйбут. Ото ити биирдэр дуу диэн этэр буоллаа дии. Ити биир буолбатахтар бу ааспыт форумҥа бу Национальный баан бэрэстэбиитэлэ туох диэбитэ. Осанан билигин сокуон барыла көрүллэ сылдьар, ол онно буоллаҕына суумматтан холобур 100 тыһыынча дуу, 500 тыһыынча дуу мөлүйүөн дуу суумалаахха сойутуу периода баар буолуохтаах диэн этэр. Онно кэтии киллэрдибит. Уота холуур улахан соҕус суммаҕа сайаапка биэрэр буоллаххына где-то биир суутка дуу, икки дуу суутка ааспытын эркини биллэр. Бу хибилин буолбатах. Ол кэмҥэ эн толкуйдуохтааххын. Холуур бу түөкүттэргэ түбэстим дуу, дьинээхтии наадыйар киһибин дуу диэн ол иһин оннук туох хокуон киирдэҕинэ онтон бунааһын түөкүннээһин туга аҕыйаҕа. Ол гынан баран уже түөкүттэрбит кыра суммаҕа киирэн биэхтин. Түргэнник бериллэр суммаларга. Оннук аа ди. Били санааны сааһылыырга бириэмэ биэрэр диэбит курдук буоллаа дии. Уонна иккис ньымалара буоллаҕына ити поручитель тугун төптөрү хайааһын сүргүтээһин. Улахан суумалаах кредити ылар киһиэхэ поручитель баар буолуохтаах диэн. Оннук этиэми киллэрбиттэр. Ол аата мин эйиэхэ поручайсыҥна барары ким эрэ эрийэн хайа бу киһиэхэ поручайсыҥнаан да хайаабыт туох буолбутуй улахан сууманы ылаары дьэр диэн онно дьэ билэр дьонноро туохха наадыйаан хайыыгын диэн ыйытан тохтотуохтарын сөп. Мэктиэлээччи туга дии оруола эмиэ улахан буолуон сөп эбит. Билбэт нүөмэр кэллэ ылабын нуучча дьахтара саҥарар, кэпсэппэккэ уурабын дуо, ол ыллахпына харчыбын уоруон сөп дуо уонна ханан эрэ оҕолор карталарынан эмиэ киирэн төрөппүттэрин харчыларын ылаллар дииллэр. Олор кэпсэппэккэ ууран кэбистэҕинэ эмиэ оннук харчыларын сойботуохтарын сөптө. Кэпсэпэккэ. Онтон билигин билиҥҥи кэмҥэ кэпсэпэккэ уурдаххына мин истэрбинэн, билэрбинэн харчы пока уора иликтэр, оннук туохха тиийэ иликтэр технически ол гынан баран били Марын эппитин курдук туора ссылка кэллэҕинэ хартыынканы көр диэн баттаатаххына арыйдахтарына аны дьэ доступ ыланнар уоруктарын сөп. Арай кредит кэлэн хааллаҕына бастакы уочаратынан мин ханна тиийэбиний диэбиттэр. Бастакы уочаратынан эһиги ити кредит бааҥҥыт кредит оҥорбут бааҥҥа эриэххитин наада. Хаһан ханна хайаабыттарын эйиэхэ кредит биэрбиттэрин ол кэнтэн МВД-га сүүрэн тиийэҕит. МВД буллаҕына Дзержинского 12 баар эбэтэр 112 нүөмэрдээх телефонунан эрийэҕит. Быйыл МВД иһинэн дьыала министерствотын иһинэн киберполиция тэриллибитэ. Ити анаан именно инник буруйу оҥоруу утары киирсэр подразделение. Анаан били салаа тэриллибит. Анаан салаа тэриллибит. Хөп. Миэнэ буолбатаҕын ону хайдах дакаастыылларый диэбит. Ол ээ кырдьык даҕаны бу холобур кредит ыллаҕына холобур кини ылбатаҕын хайдах дакаастыылларый диэн холобура оннук Ол хайдах буолуон сөп? Онтон онно МВДга тиийэн баран туох быһаарыыны суруйар. Холобур, хаһан, ханна сылдьыбытыгар уонна хантан кредит ылбытын диэн. Онно билиҥҥи ситиминэн ти операторы сотовой связи уже көрдөрөллөр бу киһи хаһан ханна киирэ сылдьыбытын, кини телефонуттан киирбиттэр дуу, атын киһи нүөмэриттэн киирбиттэр дуу диэн дакаастанар. Уонна мин билэрбинэн ти Үрдүкү суут Россия Үрдүкү суута иннэ позициятын уларытан эрэр. Урут буллаҕына кредит анааккар оҥоһуллубут буоллаххына суут нөҥүө хадаан дакаастаабаккын. Эн биир сөбүлэспиккин, эн ылбыккын диэн онтон кэнники бу маннык түөкүттэр бэйэбиттэриттэн ылтаан суут позицията уларыйан холобур хэпкэ сэбиккэ кэмигэр ис дьыала министерствотыгар сайабылыанньа суруйаҥҥын холобур дакаастаатаххына уже кредитэн ол эҥниэхэ оҥоһуллубут кредитэн төлөөбөккүн. Ити кредит биэрбит тэрилтэлэр бэйэлэрин буруйдара буолан тахсар холобур. Оннук прецеденттэр бааллар. Оннук уже бааллар. Сөп. Павел Владимирович, отут хомойуох иһин бириэмэбит түмүктэннэ. Онон хаамай ото сүрүнэ бу билбэт нүөмэргитин кыдьык ыла сатааман, уонна били безопасный счет диэн хуоҕун өйдүөххэ наада диэбит. Да безопасный счет диэн ханна да хуох. Куйаар да ситимигэр уопсайынан манна даҕаны уонна ити код этин иҥин диэтилэр даҕаны тута өйдөнө түһүөххэ наада. Өйдөнө түһүөххэ наада. Уонна онтон бу информацияны истэн бараҥҥыт чугас дьоҥҥутун көрүн, ийэлэргитин, аҕаларгытын, оҕолоргутун баҕар инник ситуация киирэн баран дьыллара булу. Сөп. Махтал. Махтал. Сүүрбэ бэһис төгүлүн ыытыллар бу республика бастыҥ табаардара, өҥөлөрө диэн күрэх түмүктэннэ, кыайыылаахтар билиннилэр. Ото биһиги бары даҕаны бу олохтоох табаары өҥөнү ото хото туһана хатыыбыт, астынабыт. Онон бу күрэх маннык оҥорон таһаарааччылар, табаардар үксүүллэригэр, хаачыстыбалара тупсарыгар ананаллар. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттар кэлэн олороллор. Билсиэхэйин Дмитрий Дмитриевич Ноговицын, Дьокуускайдааҕы стандартизация метрология киинэ федеральнай тэрилтэ дириэктэрэ, Николай Афанасьевич Матвеев, тыа хаһаайыстыбатын кооперативын бэрэссэдээтэлэ уонна Майя Маевна Олесова, уонна Николай алҕас Георгий Афанасьевич Олесов иккиэн урбаанньыттар. Үтүө күнүнэн кыайыынан эҕэрдэлиибин барыгытын. Уонна дьэ бу хүрбэ бэһис төгүлүн номнуо ыытылынна күрэх. Хим биир ото бу бастакы күрэх, уонна билиҥҥи күрэх хим биир уратылаах буоллахтара дии. Ону бу маннык тэҥнээн көрөр буоллахтарына киһи ото туох киһи хараҕар быраҕылларый ураты? Ото производителлэр элбээн истэхтэрэ дии сылтан сыл. Ону конкуренция улаатан иһэр. Производителлэр холобура бэйэлэрин товардарын миэнэ ордук, миэнэ качестволаах диэн били дакаастыахтарын баҕараллар буоллаҕа дии. Товар арааһа элбэх буоллаҕа дии. Тоҕоонус сылларга холобура элбэх товар онтон-мантан кутуллан кэлбитэ араас качестволаах онно кырдык бардак соҕус буолбутун кэннэ правительство, государство хайаатаҕа дии. Безопасность өттүн толкуйдаабыта, онтон ол кэнниттэн били качество вопроһа турар буоллаҕа дии. Мин товарым үчүгэй буоллаҕына хайдах дакаастыахпын сөбүй диэн. Ол иһин ити конкурс киллэриллибитэ. На государственном уровне правительстволар, администрациялар, регионнар бары онно задействованныйдар. Хас регион аайы комиссия тэриллэр. Онно бу биһи Центр стандартизации метрологии через правительство көмөтүнэн бу конкурс ыытыллар. Били уже туох ааһар, конкурсаннар бары туох ааһаллар. Аудит конкурсный аудит. Ол аата эксперттар кинилэр документацияларын, кинилэр производстволарын, кинилэр астарын-үөллэрин, били товардарын лаборатория через аһарданнар, холобура көрөннөр безопасностька эппиэттиир дуу, показателлэрэ хайдаҕай, витамины сөп оҥорор дуу, ону барытын көрөннөр уже били конкурсная процедура барар буоллаа дии. Ону барыта комиссиялар через ааһар, Саха иһиригэр холобура биһиэхэ региональный этап ааһар «Лучшие товары Якутии» диэн конкурс. Дьаха строго онтойбут комиссиябытыгар туох баар федеральный структуралар, министерстволар, надзорный органнар барыта киирэн тураллар, бары билэллэр, көрөллөр, онно барыта биһи хомунаммыт комиссия тэринэммит барытын ол туохтары көрөбүт товардары. Онтон уже манна кыайбыт участниктар федеральный этапка бараллар Россия үрдүнэн. Онно уже золотая сотня. Били сүүс бастыҥ табаардар иҥин диэҥҥэ Да, да, да. киирсэллэр буоллаа дии. Аха. Дипломант Отон лауреаты. аһаа тиэрдэ дойду үрдүнэн диир буоллахха биһиги тугу ордук кыайа тутабытый? Аан дойдуга даҕаны бу Россия да таһымыгар тахсыахпытын сөп дуо? Тугунан тахыахпытын сөбүй? Биһиэнэ холобура саха иһирэ туох буоллаа дии экология в первую очередь. Ыраас Уонна экологиялаахпыт. экстремальные условия не эксклюзивные туох диэн Олох ураты сэдэх. Олох ураты сэдэх туохтаах условия олоробут ону биһи холобура кыһыммыт тымныы ол иһин үүнээйибит даҕаны кыыл туох барыта быдан эмис буолар атын дойдулартааҕар потому что биһи тымныы кыһыммытыгар бэлэмнэнэргэ кыыл барыта быдан сыалаах быдан минньигэс буолар холобура сайыммыт кылгас күн төгүрүччү сайынын быһатыгар, ол иһин үүнээйилэрбит эмиэ туспа туохтаахтар, характеристикалардаахтар полностью витаминный өттүнэн, тугунан барытынан. Ол, ол же земляникалаҕатын ылан көрөн дикоростары саха эрин киэн амтана алаҕатын болар. Оннук. Бэйэм илэ амсайан көрбүтүм холобура даже Сибирь дьэдьэнэ уонна Амма дьэдьэнэ олох тус-туспа. Бэйэбит киэнэ то сыттыын, хамардыын, үчүгэй амтаҥныын буола буоллаа дии. Ону, ону биһи бэккэ гынан билэбит. Атын сиргэ баар үчүгэй билбэттэрэ буолуо ону. Ону биһи таһаарыахтаахпыт. Да, биһи ону таһаарыахтаах. Биһи эксклюзивный товардаахпыт на самом деле. Ону үчүгэйдик аан дойду билбэккэ сылдьар. Бары, бары сыананы эрэ көрөллөр уонна те ол барыта промышленный масштаб буоллаа дии. Биһини буоллаҕына барыта вручная работа почти что. Ол иһин Аҕыйах ол гынан баран отон ураты минньигэс туһалаах буоллаа дии, онно ыраас. Аха. Николай Афанасьевич, ото дьэ бу эн собо миинин концентратынан кытыннын кыайдын дии. Бастаан бу маннык санаа туохтан кэлбитэ эйиэхэ? Ото бастыгы ханаабыт диэн биһи эти оҕолор проектара буолар. Исеева Сахалина аҕалаабыта. Оскуола оҕолорун. Биһи оскуола тиһидьэ бэйэбит СХПК тэрийбиппит. Ол онон ити оскуола уонна СХПК диэн тэҥҥэлэһэн таһаарабыт. Быйыл былаан ити 4-6 оҕо үлэлээтэ биһиэхэ. Ити проект тоҕо барыта проектаах буолар биһиэхэ. Ити НПК-нан НПК-ларга кыттар, дьоннук маннык выставкаларына сылдьар уонна ити үлэтин түмүгэ диэн ити готовый проект буолан таххар. То бэйэбит оннук оҕолорбутун иитэн таһаарабыт. Именно кумаҕа эрэ хаалбатын диэн, кумаҕа кэнниттэн олоххо тахыахтаах диэн. Онтон туохаан тугунан этэр буллахпытына биһи дьоҥҥо удобство тэрийэн диэн. Одохор били ыксал буолар билиҥҥи бириэмэ төбөөт билээт барыта ыгым. Ол иһин били офиска олорон эрэ кырдьык этэргэ дылы арыйдын даҕаны чаакка урдун итии укуттун даҕаны уже бэлэм буолар буллаа дии. Онтон витаминнээх, онон онтукатынан барыта туох даҕаны били химията суох. Бэйэтэ бэйэтинэн хатарыллыбыт буоллаа дии. Оны бэйэбит тех условия эрийбиппит итиннэ ханна да суох технология. Вот патеҥҥа биэрбиппит. Туох диэххэ сөбүттэн. Ыллыгыт да патеҥҥытын? О, пока оҥоһулла сылдьар. Оҥоһулла сылдьар. Өр баай процесс ити это полтора-икки сыл курдук ылар буолуохтаах. Тонна туох диэххэ сөбүй? Бу производство буоллаа дьиһин оҥорон таһаарыны. Оҥорон таһаарыы. Манныгы тэрийэргэ холоро туох ыарахаттар баалларый? Производство. Оттон мин бэйэм бэйэм технолог үөрэхтээхпин. Производстволарга үлэлээбит киһибин. Ол иһин били тугун документ оҥорооһунун билэр буоламмын диэххэ дуу. Иһин наһаа оннук уустук буотах аты уустугум диэн ити предприятиебыт туга сыах чааһа. Имир помещение бар буолуохтаах. Помещение сөптөөх оборудованиеларгын туруоруохтааххын. Холобур дии. Дьон уонна обязательно. Биир биир киһи гыммат буолла. Үчүгэй кадрдар наадалар. Биһиэхэ холобур мастера производственного обучения итиннэ күүскэ үлэлэһэллэр. Проекка. То оҕолор былаана ол тугун хайыыллар буолла дии. Били упаковкатын, этикеткатын сыһыарарга чэнник үлэлэргэ. Уна билиҥҥи ырынак кэмигэр уонна маркетинг эмиэ наада буолла дии. Реклама дьоҥҥо тарҕатыы, батарыы. Биһи эти бара тэллэрин курдук кыдьык ол чааспыт иһин туох оҕус били туох дииллэр наһаа сүрдүк рекламалаабат Хара сайда иликтиэн этаан. Антон объемнар бааллар кистэлэн буотах субуоҕа би көмөлөһөбүт ыытабыт наборга барбыт онно эмиэ барҕа махтал бу биһи правительствотыгар онно биһиги тыа хаһаайыстыбатын. Тытыгар министерствотыгар махтаныам этэ. Кини биир көмөлөһөр буллаа дии, поддержка бар. Оннотон ити фоннар онно биһиттэн ылаллар этэ. Холо продукциябытын оннон тахыталлар передовойга. Сөп. Майя Маевна онна Георгий Афанасьевич эһиги бу оҥорон таһаарыы этэ эйгэтигэр киирсэр буоллаххыт дии. Эһиги дьэ бу хаһан саҕалаатыгыт, уонна туох ыарахаттары көрүстүгүт, туох үчүгэйдээҕий? Кэпсээн. Биһиги былаана бу быйыл Амма ыһыаҕар Олоҥхо ыһыаҕа буолбута. Ол чэрчэринэн бу Амма бурдугун һааскыттан, сайын дигиттэн хаҕалаан атыыга дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаарбыппыт. Онно бары ылыннылар, үчүгэй баайы. Бу биһи Аммабыт сиригэр үүнэр бурдукпутун мэһэйэн таһааран, килиэп оҥорон, сахалыы лэппиэскэ оҥорон, алаадьы оҥорон, саламааттаан, ону таһынан сарсыарда буһарар хааһы, бу иһин Саха сирин олохтоохторо заказка киирэн, выставкаларга кыттан көрдөрдүбүт, элбэх киһи заказтаата. Ото биһиги бурдукпут туох уратылааҕый? Холоро атыттартан биһинчэ Алтайтан иин холоро элбэх кэлэр диэбит да бурдук биһиэнэ туох үчүгэйдээҕий ордуга туохханый? Биһиэнэ сибиэһэй буолар булла. Бу холобура бу ити сааскы туох саас тахар туох ол ыһыыта буолар. Ол ыһыытын курдуллубутун кэнниттэн ити мэһэллэн таһаарар. Онтон ыраах сиртэн кэлэр өлбөх объемҥа оһоллор туох өлбөх ыраатта хаһанар урут оҥоһуллубут туох буолан дьэ эмиэ сөп буолла. Биһиэнэ барыта сибиэһэйдии мэһэллэр курдуллубутун кэнниттэн онно барыта эмиэ илии туга үлэтэ. Аатынан онно оҥорор. Аны буоллаан килиэппит аһатыы буолар. Вот. Отон амтаныгар иҥин оннук биллэр дуу? Эһиги ханаҕытын Амтаныгар биллэр. Туох уратыта туох? Кини булана амтана олус атын хоҕус. Аны элбэх киһи сыра урукку бу хастаахтар өйдүүллэр аразы. Оо, оҕо сылдьан биһи маннык лэппиэскэ эбээбит хайыыр этэ, мэһийэр этэ, буһарар этэ. Оннук элбэх киһи бар. Онтон биһи хастыыларга була билин саҥа өбүгэ аһа диэн дьэ сыаналаан, дьэ өйдөөн, элбэх киһи эмиэ арыллан эмиэ дьиэлэригэр буһарар буоллулар. Ону таһынан биһи бу билим бу выставкалар туохтар кэннилэриттэн дьоннорго маннык мастер-класс маннык хайаар гынабыт. Дьиэҕэ бары хлеб буһаралларын. Ол дьиэтики катыа маннык хурук маннык рецепторы иһин суруйталаабыт. Чтобы любой киһи көрдө астыырын курдук гына. Этэгин эмиэ туох хости. Киһи эмиэ үөрэннэххинэ буһараҕын. А так буһаран сиэтэххинэ булаана аны наар аны сиэххэ маара буолаалаҕын. Простой килиэп кыһын сиэбэ курдук буола буолуохха сөп. Туга элбэх диета сахарнай диабеттаах туохтаах иһин дьоннор хакастыыллар эмиэ. Онна диетическай курдук болар. Отун доруобуйаҕа элбэх туга бар. Туһалаах. Килейкаһа чүүт кыракый. Онно бэйэбит дойдубут аһа Аммабыт сирин туга буолар бу. От иһи бурдуккутун иин бэйэҕит оччо олордоҕут иҥинде. Биһиэхэ Аммабыт сиригэр усахаабыт үүннэрэр, Покровкаҕа баҕа үүннэрэр. Ол сирбит туга, бурдуга буолар. Кинилэртэн ылаҥҥыт иһи оҥорор Усахаабыт. Бары бу биһи Аммаҕа үлэһиттэр туохтарын барыта үлэбит буолар тахсар. Кинилэргэ улахан махтал эмиэ. Наһаа хайҕаллаах дьиэ истэргэ. Бэйэ бурдугуттан бу лэппиэскэ, алаадьы, килиэп, өссө хааһы. Наһаа үчүгэй дьонтон хатыр эмэ санаабар бу Майя Маевналаахха конкуренция наһаа уһук буолуохтаах дии. Онтон уопсайынан атын эйгэҕэ баар буоллаҕа дии. Ону киһи хайдах гынан дьэ бу конкуренцияҕа кыайыылаах тахсарый? Аны бу холобура бу конкурсаннар кэлэн олороллор. Бу Амма бурдугун этиэхпин баҕарабын. Саха сирин бурдуга уопсайынан туга атын буолар состава гликовинатын туга индекса кыра буолар, гликемический индекс кыра буолар, глютена кыра буолар. Билиҥҥи үйэҕэ интиэн ити уже правильное питание, здоровый образ жизни туха бартыар хөптүбэһэр киирэр. Эти кинилэр онон туохтарын инники анньахтарын наада планкаларын именно натуральный Свеһи эрэ диэн буолбатах, свеһи понятие растяжимое, ол иһин туох безглютеновое или правильное питание. Кырдьык витамина элбэх буолла дии, грубого помола били туга отурбата барта баар буоллаҕа дии. Уонна бу холобура ухааны эттэххэ бу офиска үлэһиттэр олорон эрэн таах кофеинынан хаалан олорбокко үчүгэй баайтык ухаа оҥостон испитин быдан көнө буолар, быдан туһалаах буолар. Бу конкурсаннары эҕэрдэлиибин кыайыыларынан бу былырыын эй ааспыт нэдиэлэ. Всемирная неделя качества ааста. Ону ол туоҕугар конкурс түмүгэ оҥоһуллан бу кырдьыктыы уникальный бизнес олорор. Оннук. Ол иһин оннук баҕар эмэтэ атыттар эмиэ куттаммакка инники баран иһиэххэ наада. Кырдьык биһи уникальный условия олоробут, уникальный товар үөскүүр биһиэхэ. Ото бу кыайыылаахтарга бу күрэххэ кыайыы кинилэргэ тугу биэрэрий холобура инникигэ? Оттон именно на государственном уровне кинилэр дакаастыыллар буолла через экспертное сообщество. Холобура, эн тугу эрэ оҥороҕун уонна миэнэ үчүгэй, миэнэ мантайын, туйан үчүгэй диэн билиҥҥи олоххо на слова итэҕэйэр киһи аҕайаан эрэр. Ол иһин уже понятный государственный программанан, конкурсунан дакаастыыр быдан көнө буолар. Маладьыстар, кыттан иһин сайдан иһин. Биһи көрөөччүлэр була бу ыйыталлар маннык бу бородууксуйаны хантан Дьокуускайга ылыахха сөбүй диэн. Уопсайынан бу маннык маҕаһыыннар бааллар да холобура олон олохтоох оҥорон таһаарар дьон бородууксуйатын атыылыыр анаан оннук. Холобура баар да? Ферма диэн маҕаһыыннар бааллар. Сеть магазинов. Эһиэн Биһиэнэ холобура онно бар. Кладовая Севера бар. Кэникээн диэн маҕаһыын бар. Сделано в Якутии диэн бар. Сделано в Якутии диэн эмиэ бааллар. Ник фермерскэй маҕаһыыннарга бар. Эти ферма диэн диэн кыдьык аһа элбэхтик көрөөччүбүн. Аха көрөөччүлэрбит эмиэ Амма бурдугун ханна атыыга тахсарый Дьокуускай куоракка диэннэр дьэ бары ыйыталлар эбитин диэтинин тириһирдииллэр. Эһиги билин маҕаһыыннааххыт Аммаҕа да? Аммаҕа маҕаһыыннаахпыт. Ону бу ол онно августка дылы онно атыыга таххарыта. Халыы лэппиэскэ, хлеб тахха сылдьыбыта. Онтон билин выставкаларга бэлэмнэнии пока хайаан турар. Онтон бу билин тиийдибит эмиэ хайыыбыт таһаарабыт Амма иһигэр. Онтон Дьокуускайдарга бурдугунан закаһынан аҕала сылдьыбыт. Ону хантан ылыахтан үһүбүй диэги таллар эбит. Миэхэ эрийэллэр, ону мин закаһынан аҕалан биэрэбин. Аа, сөп, оччо биһиэхэ манна нүөмэргин этээр, биһиги биэрэммит дьоҥҥо ыытыахпыт сөп, бу интириэһиргээбит дьоҥҥо. Амма бурдугуттан оҥоһуллубут майаҕа атыыга баар дуо диэн, ээ, толук атыылаһар дьоннор ити ыйыталлар эбит. Эһик, баҕар улуустарга эйин кырдьык тарҕатарга эҥин маннык көмө баар да холобура маннык ситим маҕаһыын ситимнэрин баҕар арыйыахтарын кэҥиир баҕалаах буоллахтарына Это уже министерство вопрос берет надо было. Так. Оннук көмө эҥин оҥоһуллар да эһиэхэ министерство урбаанньыт ити министерстволаахтар дии. Олору кытта үлэлэһэҕит. Аха, биһиэхэ бизнес инкубаторынан бой бизнес бар. Ол кинилэр эмиэ улахан элбэх көмөнү оҥорбуттара, кинилэргэ эмиэ махтал. Уонна туох онтон хайаан иһиэхпит буллаа дии, барыта баран истэҕинэ. От ити ассортимеҥҥытын итеттин дии хааһы кытта оҥоробут диэтин дии өссө туох былааҥҥа баарый? Былааҥҥа онтон Дьэнтийдэбин үчүгэй таһаарыахпын наада. Үчүгэйдик хайаан. Дьон кэтэһэр киһи эмиэ баар элбэх. Ото элбэх бурдук аһын эмиэ тахсар кини. Анаан туспа дьиэ оҥоро сылдьабыт. Именно киниэхэ анаан. Онно же пекарнябыт иннинэ барыта баар буолуон баҕарабыт. Өтөр кини ону көрдүүр киһи, тылаһар киһи анма да иһигэр элбэх баҕай. Ол иһин иннэ производство гына өссө кэҥэтэн биэриэхпитин баҕарабыт. Өйтөгүн кини атын маҕаһыны кыттары маны састаһа турарыгар иин туохтаах быыллаах иин кини бурдук оҥоһуллар буолаа дии. Ол иһин тэпчики баа буолтах эмиэ. Барытын кэтээн көрөн тураҕын хайыгын тыастаах-устаах станоктар үлэлииллэр буолар. Оннук кытары тиэстэ оҥоһуллар, тиэстэ миэскэ мэһэйиллэр, онтон килиэп оһоххо киирэр, онтон уһан таххар. Кэтэһэн тураннар дьоннор ылан барааччылар бараллар. Уопсайынан ото производство оҥорон таһаарыы иһин биир уустук дии саныыбын. Биһиги республикабытыгар өссө ордук буолуо дии саныыбын уустуга. Онон эһиэхэ махтал бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар уонна эҕэрдэ бу улахан республика таһымнаах күрэххэ кыайбыккытынан уонна оттон өссө даҕаны салҕыы маннык кыайан-хотон бородууксуйаҕытын элбэтэн иһин махтанабын. Күндү кэлээччилэрбит билигин эмиэ кылгас угуйук кэнтэн көрсүөхпүт уонна нолуок туһунан кэпсэтиэхпит ыйытыыларгытын ыытаарын. Үксүбүт отто билэн олорор бу ахсынньы маҥнайгы күнүгэр диэри биһиги баай-дуол нолуогун төлүөхтээхпит диэн. Ким туох иһин, төһөнү, хайдах төлүүбүтү бүгүн биһиги барытын билиэхпит, ыалдьыттарбытын көрсүөххэйин. Биһиэхэ кэлэн олороллор Николай Аркадьевич Федоров, Российскай Федерация нолуок сулууспатын Саха сиринээҕи дьаһалтатын судаарыстыбаннай өҥө оҥоруутун салаатын кылаабынай судаарыстыбаннай нолуок инспиэктэрэ уонна Пелагея Георгиевна Гуляева, Российскай Федерация нолуок сулууспатын Саха сиринээҕи дьаһалтатын судаарыстыбаннай өҥө оҥоруутун салаатын бастакы разрядтаах исписэлииһэ. Дьэ, үтүө күнүнэн ото бу болдьохтонон турар буоллаҕа дии бу нолуок компанията биһиги ахсынньы маҥнайгы күнүгэр диэри бу барытын төлөөн бүтэриэхтээхпит буоллаҕа дии. Аха. Дьэ, биирдиилээн бу дьоннор баай-дуол нолуогун төлүүллэрин компаниятын туһунан чэ сырдатын бастаан. Бу күһүҥҥүттэн нолуок органнара баай-дуол информационнай компаниятын аҕалаабыттара. Ол курдук сир налога, хамсаабат баай-дуол налога, транспорт налога киирэллэр. Бу налогтарбытын биһи бара ахсынньы маҥнайгы күнүгэр дылы төлүөхтээхпит. 2024 сылга, биһиги 2023 сылга аҕа налогтарбытын төлүүбүт. Ол эбэтэр өйдөтүн итирэйбит буоллахха, ыам ыйыгар диэри налог органнара чэпчэтиини көрөн, сайабылыанньалары киллэрэн, тус органнартан кэлбит дааннайдары көрөн, бу үс налогка хас биирдии киһи ааҕан таһаараллар. Онтон бэс ыйыттан налоговое уведомление диэни бэлэмнээннэр, атырдьах ыйыгар уже хас биирдии киһиэхэ ыытыллар. Бастатан туран, личный кабинеттаах дьоҥҥо ыыталыыллар. Онтон госуслугаҕа сөбүлэннэрин биэрбит дьоҥҥо ыыталыыллар. Дьэ ол кэннэ почтаннан кэмбиэргэ уган боростуой хуругунан ыыталлар. Республикабыт үрдүнэн 342 тыһыынча уведомление бэлэмнэннэ. Ол иһигэр 227 тыһыынча уведомление налог төлөөччү личный кабинетыгар ыытылынна. Уонна бу быйыл 25-тэн тахха тыһыынча киһи сөбүлэҥнэрин биэрэннэр налоговай уведомлениеларын госуслуги нөҥүө туттулар. Онно республикабыт үрдүнэн буоллаҕынан, бу 2023 сыллааҕы налогпут биир сыл 4 миллиард холкуобай курдукка тэҥнэһэн таҕыста. Уонна бу налоговай чэпчэтиини туһанар дьоннорбут сыл ахсын элбээн иһэллэр. Холобура, 36 тыһыынча киһи транспорт налогар чэпчэтиилээх, 134 тыһыынча киһи сир налогар, 197 тыһыынча киһи хамсаабат баай-дуол налогар чэпчэтиилээхтэр. Хуумматынан ылар эбит буоллахпытына, 719 миллион холкуобайга тэҥнэһэр. Былырыыҥҥыны кытта тэҥнээн көрдөхпүтүнэ, налоговай чэпчэтиини туһанааччылар икки төгүл элбээтилэр. Сөп. Ото дьэ бу быйыл налог уведомлениетыгар туох саҥа киирдэ? Быйыл үгүс дьон уведомлениеларыгар 2023 сыллаахха вкладтарыттан дохуоттаммыт дьоннорго налог киирдэ. Эти уурунууттан дохуот ылбыт дьоҥҥо дии? Аха. Ол эбэтэр НДФЛ по вкладам диэн буолар дии. Ити налог дигинэн хүрбэбир сыллаахха үөскээбит. Ол эбэтэр олохтоохторго өйүүр чэрчитинэн мораторий оҥоһуллубута. Онно хүрбэбир хүрбэкки сыллаахтан олонук налог босхоломмуттара. Төлөөбүтөхпүт. Аха. Дин онно дьон куттамматын кини курдук дии. Любой вклад налогтаммат. 105 тыһыынчаттан кыра буоллаҕына налог төлөөбөттөр дьоннор. 105 тыһыынча дохуотум дуу эбэтэр уурунуу? Хыллааҕы дохуот буоллаҕына, хыллааҕы дохуоттан бырайыаннаммыт буоллаҕына налогтаммат. Холобур 200 тыһыынча буоллаҕына, оччоҕуна минус 105 тыһыынча налогтанар, отоллар, уонна 5 тыһыынчаттан налога ааҕыллар. Онно били туохха уведомление оннук киирэр. Онно ол биһэн тыһыынчаттан 13 барыһын аҕалар. Өскөтүн уопсай дохуоккут 5 миллион буолбут буоллаҕына, то уже уларыйырде эмиэ 15 барыһын буолбутан олоппут. Онно бир уларыйыы бар. Билиҥҥиттэн, быйылгыттан үс мөһөөхтөн кыра буоллаҕына нолуккут дии. Оччоҕуна эмиэ нолук кумаата тиийбэт эһиэхэ. Эһиил бииргэ мунну мунньуллан, эбилэн үс мөһөөхтөн үөһэ буоллаҕына икки сыл курдук ааҕыллан ыытыллар. Урут биир мөһөөх этэ. Биир мөһөөхтөн кыра буоллаҕына эмиэ налог эмиэ мунньуллан ыытыллар этэ. Быйылгыттан үс мөһөөх буоллаҕына. Эмиэ дьоннор куттамматыннар, тоҕо кэлбэтэ, ханна баарый диэн. Эп, лин, оттон туох личный кабинет налогоплательщика арыйдаххытына, онно эмиэ барыта көстөр буолар. Онно быйылгыттан СВО-ҕа сылдьар дьоҥҥоро дии. Онно бэйэлэрин чугас дьоно, ол эбэтэр кэргэннэрэ, оҕолоро, төрөппүттэриттэн инбэлииттэр, хүрбэй саастарыгар дылы. Очно үөрэнэр оҕолорго эмиэ льготаланаллар. Онно өссө өскөтүн 2022, 2023 сылтан транспортын налогтыттан эмиэ СВО-га дьоннор босхолоноллор. Онно ону таһынан муниципальнай туохтар учреждениялар дии администрациялар бэйэлэрэ эмиэ босхолу босхолонуу оҥоруохтарын сөп потому что били бай-дол сир налога администрация бэйэтэ туруорар ханнык налог ставканы оҥорорун ити налоговой кодексынан көҥүллэнэр холобур куорат киэнэ Дьокуускай киэнэ Нерюнгри киэнэ Алдан киэнэ налогтара атын-атын буолан сөп потому что кинилэр ставкаларын бэйэлэрэ туруораллар босхолонуу эмиэ бэйэлэрэ эмиэ хайыахтарын сөп туруоруохтарын сөп Сөп аха. Биһи билигин эфиргэ көрүөхпүт кылгас роликтары бу нолуок туһунан сөп. Ол кэнтэн эмиэ кэпсэтиибитин салҕыахпыт. Какие налоги нужно заплатить до 1 декабря? Не забудьте заплатить налог на квартиру или дом, автомобиль или земельный участок до 1 декабря. Сделать это легко. Всего лишь нужно воспользоваться мобильным приложением «Налоги ФЛ» или личным кабинетом налогоплательщика с любого компьютера или телефона и затратить несколько минут на уплату налогов. Заплатите имущественные налоги вовремя. Аха, сөп ити ролигы көрдүбүт. Ити ити хорох чэпчэтиилэри эн кэпсээтин дии. Аха, өссө ханнык чэпчэтиилэр баалларын ырдатын баһалыста. Так, сэбиэм этэ дии. Бу туохха би сайтпытыгар дии. Сайт налог.gov.ru диэн бар биһиэн официальный сайпыт. Онна сервиси диэҥҥэ справочная информация о ставках и льготах диэн бар. Ол онно киирэҥҥит бэҕэт хылгытын налогкутун талан, онно бэҕэт муниципальный образованиятын хуруйан Онно били поезд диэтэххинэ, оннук тахан кэлэр. Онно өссө туох бар чэпчэтиилэр дии. Проактивном порядке диэн бэриллэллэр билигин. Дьон бэйэтэ кэлэн хуруйбат биһиэхэ заявление. Биһиэхэ 16 туохтар 16 категория дьонугар инник федеральный чэпчэтии бэриллэр. Ол онно киирэллэр предпенсионердар, пенсионердар, бастакы иккис группа ветеран инвалидтара, Сэбиэскэй Союз уонна Россия геройдара, СВО-ҕа сылдьар дьоннор, ветераны боевых действий киирэллэр уонна да өссө элбэхтэр. Ону бу холобур пенсионердарга диэн эттэххэ дии, хаамай элбэх категория буолар санаабытынан, кинилэргэ эмиэ туох заявление туохтан кэлэр, пенсионнай фондтан кэлэр, кини пенсионер буолла диэн, онно ол онно биир квартираттан, биир дьиэттэн, биир гаражтан, алта участоктан босхолоноллор. Үлэлии сылдьар пенсионер эмиэ. Үлэлии сылдьар пенсионер эмиэ. Пенсионер эмиэ. Ол онтон били справка ылыан наада, пенсионнайтан онно биһиэхэ биэрэр. Онно туох личный кабинеттаах буоллаҕына, ол ону барыта үчүгэй көстөр. Онно били бэйэтин льготатын талар хайыыр. А так льгота пенсионердарга диэн дии. Хаамай улахан объекка бериллэр. Кини бэйэтэ талбат. Хаама улахандыгар суммата улахан буоллаҕына бэйэтэ автоматом бериллэр. Ол онон үчүгэй диэн оннук. Массыына кэнниттэн босхоломмот эбит дии. Массыына кэнниттэн босхоломмот аха. Ити бу регион бэйэтэ турарар дии тухтары льготалары. Аха. Биэхан хомойуох иһин хоқ. Атын региондар эмиэ турараллар көрдөххө. Вот ити эттиги чохолоро элбэх паай ньыманан бу налог туһунан били квитанция уведомление кэлэр диэн госуслуга даҕаны почта даҕаны өссө ханныкка диэтибит тус кабинетка били налогоплательщик киэни онтон арай ити ити ньымаларынан хайа ханныгынан даҕаны арай туппатах буоллаҕына хайдах буоларый Бу күннэргэ диэри налоговой уведомлениеларын туппатах буоллахтарына, кинилэр Почта России баҕар заказное письмоннан бараһытар буолуон сөп. Ону Почта России докумуоннаах бараннар билсиэхтэрин сөп. Ол эбэтэр хаамай табыгастаах ньымабыт личный кабинет итиэтэн аһарбыппыт курдук, онно киирэннэр көрүөхтэрин сөп. Кимиэхэ пароля суох, госуслугаларын паролунан эмиэ киирэн көрүөхтэрин сөп. Ону хаһантан этиэхпин баҕарабын, саҥа регистрацияламмыт дьоҥҥо биир-икки күн данныйдара актуализацияланар, ол иһин ону эмиэ учуоттуохтарын наада. Уонна налоговай органҥа эбэтэр любой МФЦ отделениетыгар тиийэннэр налоговай кумаахыларын бэчээттэтиэхтэрин сөп. Уонна бу ханатан этиэхпин баҕарабын, госуслугаҕа үгүс дьон ыйыталаһар тоҕо хуоҕуй диэннэр сөп. Наһаа бутуйаллар личный кабинеты, биһиги личный кабинеппытын кытта госуслуга киэнин. Ону буоллаҕына, санатыахпын баҕарабын, госуслугаҕа биһиэхэ нолуокпут иэскэ таҕыстаҕына эрэ көстөр. Ол аата төлүүр болдьоҕо ааспытын эрэ кэнниһэр. Онтон госуслугаҕа согласие биэрэн тураннар да ыыттахтарына биһиги налоговой уведомлениетын тутатына ыытабыт. Госуслугаҕа кэлэлик буллаҕына ол аата ииһэ хуох диэн отун үксүгэр буолар Онтон арай холорук киһи бу уведомлениены тутта, ону арай сыыһа баар буоллаҕына булла сыыһа баарын биллэҕинэ кини хайдах гынарый хайдах бу налог имуществотын туһунан да ким аатыгар турарын туһунан да биһиэхэ барыта тустаах органнартан кэлэр. Холобура МВД России, кадастрдартан, Росреестрдартан барыта дааннайдар кэлэ тураллар. Ол кинилэр эппиэтинэстээх орган буолаллар. Биһиги налоговай орган кинилэр дааннайдарыгар олоҕураммыт, налогтарын ааҕан таһаарабыт. Холобура, ол налог төлөөччү бэйэтин кумаахытыгар сыыһаны булбут буоллаҕына, кини личный кабинет нөҥүө обращение ыытыан сөп. Ол эбэтэр налоговай органҥа кэлэн заявление хоруйуон сөп. Онтон отой, отой кыаллыбат буоллаҕына, ыраах улуустарга иин олорор буоллахтарынан, Почта Россиянан простой заказной письмонна кини заявлениетын суруйан ыытыан сөп. Онтон ол кини обращениетынан ол дьиҥ сыыһаны буллахтарына, перерасчет оҥоһуллар түгэнигэр 30 күн иһигэр налоговай орган саҥа уведомление оҥорон ыытар. Онно онно төлүүр болдьоҕо эмиэ уларыйан барар. Оттон дьону билигин оҕолор эмиэ бу налог уведомлениетын туталлар диэн. Кинилэр эмиэ налог төлөөччү буолаллар да чоҕуна? Ти оҕолор уона саастарыгар туолуктарыгар дылы дии. Например, ити туох доля береллер дьоннор төрөппүттэр мат капитал ен ылбыт буоллахтарына доля берихтахан диэн квартираҕар. Дьиэҕэ дии. Ол оннук түгэҥҥэ кинилэргэ эмиэ налогоплательщиктен ааҕылаллар. Онно кинилэр доляларыгар эмиэ налог эмиэ ааҕыллар. Онно кинилэр пропискаларыгар ити налог докумуона эмиэ ыытыллар. А так туох личный кабинет налогоплательщика диэнинэн төрөппүттэргэ эмиэ били бэһэргэлэргэ эмиэ маннык оҥоруохтарын сөп согласие семейный доступ диэн ааттанар уһуп ону били тон оҕо бэйэтигэр эмиэ личный кабинеттаах буолар ол личный кабинетыттан согласие на семейный доступ диэн ыытар төрөппүтүгэр аҕатыгар дуу ийэтигэр дуу ону ийэтэ да аҕата да эмиэ бэйэтигэр олун сөбүлэһэр уонна били налог төлүүр түгэнигэр бэйэтин налогун эмиэ көрөр оҕолорун налогтарын көрөр куоттарбат ыйын хайабат буоллаҕына потому что ити налогоплательщик буоллаҕына биир төлүүр туохтаах эбээһинэстээх гражданскому кодексу Оччоҕуна төһө даҕаны саастаах оҕо буоллаҕына бу кини баайга-дуолга өлүүлээх буоллаҕына налог төтөлөөччү буолар буоллаҕа дии. Унаҕа сааһыгар дылы. Унаҕа сааһыгар Онтон бэйэтэ уже бэйэтэ төлөөн барар. Ол иннигэр били төрөппүттэрэ Жителлэр эһэ төлүүр буолаллар. Сөп. Дьону төлөбүргэ киириэхэйин. Хайдах ньыманан ото миэхэ дары сэрэйдэххэ элбэх ньыма баара буолуо. Хаамай ордук табыгастаах ханныгый? Бу дьон барыта эмиэ билбитэ буолуо дии. Бу личный кабинет налогоплательщика диэн туспа госуслуги буолбатах эмиэ эттэххэ. Ол онон хаамай төлүүргэ боростуой, потому что аны суммата таххар платить диэн кнопка бар, онно били объекттарын барыта урууллаһа дьаллар онно хас ый туһаммыккын, ставката хаһын, ханнык туох босхоломмутун личный кабинетка уонна били биир кнопканан оплатить диэн бэйэн бэйэн бааҥҥын талаҥҥын төрүөххүн сөп. Онно өссө тугунан налог докумуонун тутан распечаткалаан баран баннынан төрүөххүн сөп, банкоматынан төрүөххүн сөп, либо почтаҕа тиийэн баран эмиэ төрүөххүн сөп. Так, хаама үчүгэй личный кабинет налогоплательщика. Ага, тус кабинекка барытын көрөн олорон дии, байгын-долгун барытын төһө ааҕыллыбытын эмиэ көрөр буллаан дии. Көрөөччүлэрбит дьоллоох ыйытыыларын олох хото ыыталлар. Биһиги кэргэмминээн пенсионердарбыт, чааһынай дьиэлээхпит, массыыналаахпыт. Ону ханнык нолуоктан босхолонобутуй? Бэйэм кэтээн көрөрбүнэн пенсия кэллэҕинэ улахан соҕус сууманы хамсаттахха биллибэт нүөмэртэн звонок наһаа элбиир. Итини бааннары кытта сибээстиэхпин баҕарабын диэн эмиэ санаатын үллэстибит уонна. Петтем дуу. Пенсионердар этим диэн бир дьиэттэн босхолоноллор. Это бир киһи бир дьиэттэн босхолонор. Онно 600 квадратный метр участоктан босхолонор. Транспорттан бу эпидем курдук босхоломмот. Ото кэргэнниилэр буоллаҕына, холобура икки дьиэлээх буоллахтарына биир кэргэнэ биириттэн биириттэн Биир кэргэнэ бииргинтэ биир объектан аһаан босхолонуллар. Биир квартира, биир дьиэ, биир гараж. Аха. Инник араарыннар ончоҕуна эмиэ холобура туохтуохтарын босхолонуохтарын сөп эбит. Аха. Дорооболоруҥ налогу картаттан автоматически устан ылаллар дуо? Картаттан хаччы ылбыттарын көрөн бааннарга баран ыйыппыттарыгар налоговайга барбыт диэн эппиттэр. Тонук бу хуох буолуохтаах. Потому что автоплатеж диэн били баан тугу баар дии услугата диэн нучалыы тахада. Ону кини оннуккара барыан а так налогка оннук хуох буолуохтаах. Онтон ол эбэтэр налоговайга кини иэстээх буоллаҕынан да требование ыыталлар тустаах отдела. Ол кэнниттэн ол требование кини хайдах да реагируйдаабат буоллаҕынан кини счетунтан приставтарынан уже нөҥүө да тутан хаҕалыыллар. Хаччы киирдэ даҕаны уже суут нөҥүө кинилэр уже суут урааҕынан налоговай орган счетуттан разы тутар бырааптаах. Олонук гынар мені сыһа, потому что били суд приставтар, но мировой суд имбията тугун госпошлиннар ыйыр, ону өсө туох туотай? Начаатырат, начаатырат аһаанныкка. Элбээн таххар. Үтүө күнүнэн пенсионердар хас транспордаах буоллаҕына биир транспорттан налогтан босхолоноллор дуо? Пенсионердар транспортнай налогтан босхоломмоттор. Транспортнай налогка льгота инбэлииттэргэ баар. Онно буоллаҕына многодетнай семьяларга, холобура, икки биир семьяҕа, маамаҕа, паапаҕа да икки транспорт баар буоллаҕына, биир эрэ транспортан босхолонуллар. Дорооболоруҥ быйыл ууга барбыт нэһилиэктэр олохтоохторугар транспортнай налог төлөммөт диэн кырдьык дуо? Имуществоҕа кэлбитэ сурук транспорга кэлэ илик бу Нам улууһа диэбиттэр. Ууга барбыт нэһилиэктэргэ транспортнай налог төлөммөт диэн кырдьык дуо диэн. Туну хайыахпыт бэрбиэркэлиэхпитин наада. Так оннук сурук сурук кэлэ илик биһиэхэ. Транспортный налог биһиэхэ региональный налогка киирэр Холобура, местнайга сир уонна имущество налога хэп, ону муниципальное образование бэйэтэ ылынар льготалара, онтон региональный транспортный налогар пока оннук хайан илик. Региональный ол аата республика быһаарар буоллаҕа дии. Республика быһаарар. Дорооболоруҥ Кумаахыбыт кэлбитэ, но биир аадырыс сыыһа сурулла сылдьар. Ону ханна обращайся гынабыный? Уонна студент, инбэлиит оҕолоох буоллахпына, биир транспортга льгота баар дуо? Бу сыыһалаах кэлбит буоллаҕа. Транспортный налогтан босхолонор, если инбэлиит буоллаҕына, бастакы үс категория диэн буолар буда. Онно онно сыыһалаах буоллаҕына, то биһиэхэ эмиэ туох суруйар бу? Обращение суруйар. Бу маннык маннык адрес сыһа буолбут. Оны биһи паспортный столтан ытлаһан бу маннык тоҕоннук буолбутуй диэн эмиэ көнөр көнөрөн ыытыахпын эп. Эми тус кабинетыттан ыытар ордук да? Онон буолар аха. Ханна да барбакка, хаябакка, блин, тымныы буолла уже де. Нолуоктан киирбит үп элбэх бырыһыана ханнык салааҕа барарый диэбиттэринэ. Тати этэн аһарбыппыт курдук, налогтарбыт үс категория арахсаллар: региональный, местный уонна федеральный диэн. Региональныйга биһи транспортный налог барар, уонна сирбит, ол имуществобыт барыта местныйга барар. Местный диэн ол кинилэр бэйэлэрин муниципальный образованиелара буолар, онто региональныйбытыгар биһи республика битиэр киирэр. Биһи налогпутун холобура ити суолбут үйүн тупсарын баҕарар буоллахпытына да ол региональный транспорт налогар төлөөбүт үппүтүттэн онно били туһаналлар диэххэ да. Онтон муниципальное образование киэнэ уже эти местный налогка сирдэрэ, имуществолара киирэр. Эп. Дорооболоруҥ ахсынньы маҥнайгы чыһылатыгар дылы нолуоктан төлүүр доходум кыаҕым суох буоллаҕына штрафа хайдах буоларый? Эбиттэр. Хатан бу болдьоххо кыайан төлөөбөтөҕүнэ. Онтон үһүс дьыалаттан, потому что бастакы күн өрөбүл буолар дии. Бастакы ахсынньы иккис понедельник, ол онтон аҕыллан барар, онтон үһүс күнтэн уже пеня аҕыллан барар. Одна трехсотая отставки рефинансирования диэн. Онно күн аайы онно пеня аҕыллан барар. Босхолону туһунан эмиэ биһиэхэ хурук руйуохутун хеп. Бу ону кыайан төлөөбөт боллум диэн. Аны докумуоннары наадалар. Аны биир сайпытар киирэн көрүөххүтүн эп. Аха, хеп. Хотугу аҕыйах ахсааннаах дьоҥҥо омукка нолуокка чэпчэтии баар дуо? Аха, ол онно Унис Арктический район это дуу. Онно бары киндер налогтан босхолонуллар. Транспортный налог, имущество, земля, сир налогутан эмиэ киндер босхолонуллар. Төлөөбөттөр. Сөп. Быйыл дьиэбин атыылаатым 2010 сыллаахха нолуок тутуллар дуо? Уонна ол үппүн туттубакка сылдьабын, онно нолуоктанар дуо? Дьиэ налога тутуллар дуо диэби 2010 сыллаах дьиэ налога тутуллар дуо? Ону буоллаҕына эмиэ хас сыл кини аатыгар турбутун билиэххэ наада иһэп. Үстэн кыра сыл турбут буоллаҕына, кини аатыгар кини уже налог төлүүр эбээһинэстэнэр иһэ. Три НДФЛ декларация туттарыан наада. Онтон үстэн элбэх сыл буоллаҕына да тугу да гыммат. Онно налога холобура бу хүрбэ үс сылга атылаабыт буоллаҕына быйыл налога кэлэр. Онтон хүрбэ түөрт сылга атылаабыт буоллаҕынан эһиил эмиэ налога кэлэр. Эмиэ соһуйбатыннар, умнубатыннар диэн. Оннук. Мин пенсионнай льготалаах этим сиргэ уонна чааһынай дьиэҕэ налогум быйыл уонна былырыын льготата суох киирбит. Тоҕо оннук уларыйан киирэр буолан хаалбыты личнэй кабинекка диэбит. Отону көрүөххэ наада дии. Баар аны алҕас иккис сир кэлбитэ буолуо, иккис бай дьыл кэлбитэ буолуо, элиэн онно сыыһа буолуон сөп. Онно эмиэ куттаммакка обращение суруйдаххына биһиэхэ биһи эмиэ ону перерасчет оҥоробут. Эбэн этиэхпин баҕарабын. Холобура, пенсионердэр сир учаастагар баарын этэн аһарбыппыт курдук алта эрэ хотой көҕөрүөр. Холобура, пенсионер сирин учаастага уон сотой буоллаҕына, алта хотойун көҕөрүтэн тураннар, түөрт сотайыттан налог ааҕаллар. Сөп. Дорооболоруҥ бу атын физлицо транспортнай налогун төлүүр кыахтаахпын дуо киниэхэ кэлбит уведомлениенан? Ол онно били уведомление QR-код диэн бар. Ол онон били мобильный приложениенан Сбербанк киэнэн дуу, ВТБ киэнэн дуу көрөн маннык төрүөххэ сөп. Либо биһи сайпытыттан оплата налогов и пошлин диэн бар, онно оплата за третьих лиц диэн бар. Ол онон эмиэ керун төрүөххэ сөп. Сөп. Кырдьаҕас киһи дьиэтин завещание хаалларбыт эдэр аймаҕа, аймаҕым оҕо эмиэ налог төлүүр дуо? Ол завещаниенан ылбыт буоллаҕына. Завещаниенан ылбыт буоллаҕына налог төлүүр. Эбээһинэстээх, ону эмиэ 18 сааһыгар туолар дылы, онно төрөппүттэрэ эппиэтинэстээх буолаллар. Сөп. Дорооболоруҥ инбэлииттэр массыына налогуттан босхолоноллор дуо? Биир транспорт. Биир транспорттан босхолоноллор. Дорооболоруҥ, мин пенсионербын, Дьокуускайга квартиралаахпын, ол таһынан ипотекаҕа сылдьар Москваҕа дьиэлээхпин. Росреестрга регистрацияламмыт, быйыл үлэҕэ киирбитэ. Онтукпар нолуок төлөнөр дуо эһиил? Атын куоракка баар дьиэ льготаланар дуо, өскөтүн Дьокуускайга эмиэ квартиралаах буоллахпына? Оттон эмиэ иккис квартираттан киһи пенсионер босхоломмот. Ол онно эмиэ сууматыттан көрөн хайыыллар. Суммата улахан буоллаҕына, например, Москваҕа дии, оччоҕуна ол онтон босхолоноот, если куоракка бар буолла квартира, суммата улахан буолла, ол онтон босхолоноот. Онно тэһиир буолар бу төлөбүргүт. Сөп. Оччону бу ханнык да Москва да буоллун, ханна да буоллун иһин биир эмиэ льготаланар буоллаа дии. Дорооболур мин уһаайбам аадырыһа сыыһа сурулла сылдьар, ону хайдах ханна обращайся гынабыный? Ити баарын этэн аһарбыппыт курдук личный кабинет нөҥүө ыытыахха сөп. Онно объекты диэн баар сөп. Объекты баттааҥҥыт ол земельный участоктарын баттыыллар уонна ханныга сыыһатын онкатын таланнар кинилэр уже автоматом ыыталлар. Эмиэ сүүрбэ күн көрүллэр ол заявлениелара. Онтон ол дьиннээхтии сыыһа буоллаҕына эмиэ ол көннөрүөхтэрэ. Выписка ИГРН диэн бар дии. Оннуктарын эмиэ Блихарская төһөрөн эмиэ угуохтарын эп. Подтверждающий документ гына. СВО кыттыылааҕын төрөппүтүгэр транспортнай налогтан босхолонуон сөп дуо диэбиттэр. Кэргэннэрэ уонна оҕолоро босхолоноллор. Дорооболоруҥ алимент ылар киһиэхэ харчыта түһэригэр налог тутуллар дуо? Хамнаспыттан алимент барар, тиийэригэр көҕүрээн тиийэр үһү. Ол уже хамнас туга буолар, ТРНДФЛ диэн дии. Ону буоллаҕынан эмиэ биһиги горячая линия бар, телефон 8 800 222 22 22. Онно звоннаан билсиэхтэрин сөп. Онно тустаах отдел быһаарыаҕа. Дорооболорум мин оскуолаҕа биэһэн сыл үлэлээтим, пенсияҕа тахсан баран итиччэ сыл нолуок төлөөбүппүттэн төһө эрэ бырыһыанын төнүннэриэхпин сөп дуо? Налоговый вычеттар диэн бааллар дии. Ол онно дьиэ таласпыт буоллаххытына, эмтэммит, дьарыктанар буоллаххытына, ол онно били ол үлэлиир кэмҥитигэр туһанан онно декларация ыытан төннөрүөххэ сөп налогкутун уонна бырыһыанын. Дорообо бу дача тутуннахха налоговый вычет оҥоһуллар дуо докумуоннары ханна туттарыахха сөбүй налоговый? Налог, налоговый вычет диэн буолар, онкайбыт хамнастаах дьонда, холобура, 2 НДФЛ. Пенсионер хатаан үлэлээбэт пенсионер ылбат. Үлэлиир пенсионер ылар, үлэлээбэт хатаан ылбат. На жилой объект диэн буолуохтаах ол туха дьиэтэ. Дача буолбакка. Жилой дом курдук ааҕылла сылдьар буоллаҕына, ылыан сөп, туһаныан сөп. Оҕолорго налог госуслугаҕа эбэтэр налог кабинетыгар кэлэр дуо диэбиттэр. Налог кабинетыгар кэлэр, личный кабинет налогоплательщика диэн, туспа арыйыахха наада эмиэ. Ону арыйарга төрөппүттэрэ бэйэт паспордара уонна свидетельство о рождении аҕалан баран арыйаллар. Дорооболоруҥ мин сыллааҕы ИП-м налога биэһэн тыһыынча сылгынан куохпун ото хаһаайыстыба кэтэх хаһаайыстыба дии кэлэр сылтан онтукам өссө үрдүүр дуо диэн. Кини тугуттан ата ханнык налоговый режим диэн бар дии. Ол оннун ханныгы талбыта хуттанар. Киниэнэ тохполо дии. КФХ болу болу да бар. Онтон тутулуктаах. Онтон тутулуктаах аха. Отон хомуйуох иһин эмиэ тут бириэмэбит бүттэ ол гынан баран наһаа элбэх ыйытыы иһин биир кэлэ турар онон барытыгар хоруйдаабаппыт бүгүн кэлэҥҥит наһаа үчүгдүк кэпсээбиккэ тирипсээбиккитигэр барытын олох ымпыгын-чымпыгын быһааран биэрбиккитигэр махтанабын онтон дьэ оттон бу нолуок компанията этэҥҥэ аастын төлүөхтээх дьоннор оттон көтүппэккэ төлөөтүннэр Махтанабын өссө төгүл. Эйиэхэ махтал. Эйиэхэ эмиэ махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, биһи манан оту биэриибит түмүктэнэр. Харсын эмиэ 12-15-ке эйгэ үөрэххэ уонна идэҕэ аналлаах таһаарыытын көрөөрүн истээрин биир идэлээҕим Евгения Альянова ыытыаҕа этэҥҥэ буолуҥ.